Finalemi aamma takutitsissuakuttoorumaartut. Angutit inuusuttuaqqat angajulliit finalerneranni Nuka Mark Nielsen aamma Tuki Kitva siuaqqalluarput qungujulaarlutillu ukua finalerput. Assut unammisaminniit pikkorinnerugamik. Kisianni tassa malunnarpoq suloqarnermi Issittormiut unammiuaarneranni kalaallit qaninnertut unammillertai tassaasoq Alberta North, uku nunat allat Northwest Territories, Nunavik aamma Nunavut kiisalu Alaska appasinnerumaarput kalaallit suloqartartuinut sanilliullugit. Tassa oqaatigisinnaavarput Issittormiut unammiuaarnerani iluatsillugu medaljianik tunngatillugu tassa kalaallit medaljianik ilaartuimmata tassalu massakkut guldit 21, sølvit 10, bronzit 13, tassa 44, tassa kalaallit nummer 4-aallarput, tassa pissanganassaaq Issittormiut unammiuaarnerani naammassiartornerani, kingullermi Issittormiut unammiuaarnerani 2014-imi 60-inik angerlaassinikuummata massakkullu taakku angussanerlugit. Tassa aamma suloqartut saniatigut nerrivimmi arsaartartut ujamipparujussuarnik pissarsisarput, neriuppugut taakku aamma ujamininngaasiit pissarsilluarumaartut. Tassa iluatsillugu aamma aaqqissuussineq Issittormiut unammiuaarnerani isikkamik arsaaneq eqqarsaatigalugu futsali immikkut aamma aaqqissuussinerput siullermik pisortatigut ingerlanneqarnera aamma kalaallit niviaaluttai assorsuaq unammersugataavipput aamma niqerpiarartai. Suu, assut Nuummi Illorsuaq Timersortarfik ulikkaaqattaaginnavillugu unammisaqattaarput. Aamma aaqqissuisuninngaanniit aalajangiunneqarnikuugami isiginnaarianut akeqassanngitsoq Arctic Winter Games 2016-ip Nuummi ingerlanneqarnerani taamaalilluni inuppassuit uani sapaatip akunnerani timersuutinut assigiinngitsunut, tassa timersuutit assigiinngitsut 15-it unammissutigineqarput. Taamaattumik isiginnaagassaateqanngitsoqarpoq uani sapaatip akunnerani. Tassa taamaappoq 15 akornanni kalaallit peqataapput, tassani 12-inik taakkua aamma soqutigineqarluartut, ilaa tassa futsal saniatigut soqutigineqarluartut malunnartumik Issittormiut ukua unammiuaartarnerani Arctic Sportip timersuutaani assorsuaq isiginnaariaqarluartarpoq. Suu, aamma KNR 2-kkut taakku ulloq naallugu aallakaatinneqaqattaarput. Aamma inuppassuarnik isiginnaartoqartarpoq. Aamma Indianerit timersuutaat Dene Games alutornartorsuarnik unammiffiusartoq. Assut aamma isiginnaariaqarluartarpoq ippassaq Pan Gameseramik Indianerit qilaataanik nipilersuutitalersorlugu siutinut qasunalaaraluarluni kisianni assut alutornarpoq. Taamatut unammeriaaseq allarluinnaq isiginnaarlugu. Aamma Issittormiut unammiuaarnerani aamma nuannarineqarluartartut ilaa tassa Indianerit pinnguataani orpissuarneq aqagu Ukaliusap silataani aamma pissangatigineqassooq. Suu. Angutit kalaallit kuulti illersussaneraat. Tassa uku kissassertut qaninneq tassaavoq Victor Langholz, B-67 Nuumminngaanneersoq. Kissasseqatigivaa ilini Angutivik Berthelsen Kangaatsiaminngaanneersoq. Assorsuaq alutornarpoq suloqarnermi Arctic Winter Gamesimi Kangaatsiaminngaanniit peqataasoqarnera. Illoqarfiit Ilulissat, Nuuk, Qaqortoq, Narsaq, Paamiut, taakkuukkaannerugaluaramik Arctic Winter Gamesimut peqataatitsisartut aamma siornatigut Sisimiormiut peqataasarput. Aamma Kangaatsiap taamaalilluni peqataalernera nuannerpoq. Tassa nunaqarfiit eqqartornerani aamma Issittormiut unammiuaarnerani nunaqarfimminngaanneersut Napasiminngaanneersut aamma Issittormiut unammiuaarnerani nerrivimmi arsaarlutik aamma taanna takutilluarnikuuaat. Unammineq aallartittussanngorpoq Alberta Northiminngaanneersut Aaron Kwan. Arsamik aallartitseqqaartussanngorpoq. Pointi siulleq. Kalaallit pissarsiarivaat. Kisianni uku unammisaat Blue Battle aamma Aaron Kwon pikkorissukkasiupput. Tassa aamma pissanganassaaq Langholtip saamiunini taavalu aamma Berthelsenip. Naamik, Langholt talerpiuvoq. Imaattoruna Tuki Kitwana saamiusoq nukappiaqqani nunatsinneersuni. Arsaq uterteriakkanaasut taakku pingaarutilerujussuupput uani unamminermi. Nutsit qulaateqqaarluinnarpai. Angutivik Berthelsenip. Aatsaarluinnaq Angutivik Berthelsenip sungiusaasuata eqqissisarlugu. Soorluuna pissangalaaruatsiartut. Arsap uterteriarneqartup qutsinaajallannerit imaluunniit takunnattumik peqqussusilerneri. Tamarluinnaasa Albertaminngaanneersut atorluarniarsarisaqattaartarpaat. Aamma Alberta Northiminngaanneersut ajunngivissumik arsamik aallartitsigamik pointinnapput. Angutivik assut massarittarpakkoq. Tassa iligiaarnermi aamma pissanganassaaq taamatut unammineq taamatut pissanganermik aallartinnermi ilaatigut aallartittoqartarmat. Aap. Kalaallit sisamassaat pointinnapput. Tallimanerpaat. On court number 5, bronze match, female doubles juvenile Taylor Maurice Riela Boring, NWT against Lydia Kiatania Saimata Simeoni from Nunavik, Quebec. Victor Langholt. Court number 5. Angutivik Berthelsen. The umpire is Christian Dein, service judge Torben Sørensen. Alberta North quleraarpoq, kalaallit tallimaraaqqasut. Alberta North aqqanileqaarmat. Minutsit ataaseq oqaloqatigiikkussanngorput. Tassa taakku aasiit arsat uterteriakkat qanoq inissittarnerat apeqqutaasorujussuuvoq. Alberta Northimiut ukua assut angilaaramik taamaalillutik arsat portunaajallakkaanni smasheripallattarlutik aamma pikkorissukasiupput. Tassa malunnartumik aamma Angutivik Berthelsen aammalu Victor Langholt tassa pissangalaannguatsiarpoq piffissaq siulleq tassani takutissavaa uani oqaloqatigiillatsiarnermi qanoq aaqqiissuteqassanersut. Suu, maanna oqaloqatigeereermata. Unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Ajunngivissumik Victorip arsaq utertippaa. Alberta North 12-oqarpoq. Ajunngivissumik inoqanngitsumut Victor Langholt utertippaa. Iluatsitsinersioqattaarnerat immassaasitut atorunikku angukuttoorsinnaavaat. Iluatsinngilaannginnarami. Arsaq qanilersoralugu angutivik aquiinnaraluarami. Alberta North 14-eraarpoq. Qanissiartuleraluaramikkit. Aamma siuaaqqilerpaat. Tassa through battle isarualik tamarmimmi isaruaqarput. Simernerumaartoq. Nassuiaammat masserillarpippoq. Tassa sulereernermi taanna aamma periarfissaq minutsit ataatsimut oqaloqatiginnissaq aamma tassani periarfissaasarmat iluatsigut unammisartut aamma atorluartarpaat. Suu. Kalaallit tassa pointinnapput. Smasherlugu utertitassartikkunaralugu. Qapperiaannaramiuk iluatsinnagu. Tassa Noah Pattonsornertartuami. Naakka, sinisaaqataalaaginnartarpua. Assorsuaq akiulluarpoq tassa Nuut Berthelsenimi. Ai. Tassa smashissanerlugu arriitsumilluunniit utertissanerlugu uisooriarnerup ingerlanerinnaani ilaannikkut aalajangertariaqartarami tupinnanngilaq arlaatigut akunnattuugallattoqalaartarmat pingaartumik unamminerit naligiiffiusut pitillugit eqqarsarluaqqissaaginnavik unammineq tamaat ingerlasariaqarpoq suloqarnermi aammami timersuutinik allanik taamaappoq. Tassa qiimasumik kalaallit ingerlatsipput Landholti aammalu Berthelsen taakku angutitsiaq Victor tassalu massakkut pissanganarluinnarpoq. Matchboardiorput tassalu Albertamiut. Setbold. Setbold. Alberta Northimut. Tassalu sættimi siullermi Alberta North 21-eraarluni ajugaavoq, nunarput sinnerlugu unammisut 12-eraartut. Minutsit marlussuit oqaloqatigiittussaapput. Tassa pointerpaalunnik ajorsaraluarlutik arsat uterteriakkat iluarsisinnaagunikkit suli angumeriartorsinnaavaat ajugaasinnaanissartik. Tassa pissanganassaaq immikkoortup aappaat qanoq ingerlatissaneraat massakkut nunat allat sungiusaasut kalaallit tassa. Qanoq illersussaneraat una siulleq siulleq. Malunnarpoq Angutitsiaq Berthelsen aamma Victor Langholtilu suleqatigiilluartut tassami. Una taamatut ingerlasiinnassanneraat aamma sætip aappaat qanoq naammassissanerpaat. Assorsuaq suloraarneq isiginnaariarneqarluarpoq tassa. Suu, issiavit assut unikkaaqattaarput. Suu, assut isiginnaartut nuannisarlualaavikkunarput. Sætip aappaat sekundit 15-it qaangiuppata aallartissaaq. Uku qaninnerit tassaapput Alberta Northiminngaanneersut Drew Basil aamma Aaron Kwan sætimi siullermi 21-eraartut. Aajukua Angutivik Berthelsen aamma Victor Langholt setsimi siullermi 12-raartut, setsip aappaa aallartippoq. Alberta North siutiulluni pointinnilluni. Angutivik ajunngivissumik isertitsivoq. Alberta Northimeersup anisorigaluarpaa kisianni Rita Steensen linjedomeriusoq tikkuartarpoq arsaq anisimanngitsoq. Victor Landholt, imaluunniit Alberta North. Aappassaa pointinnappoq. Naligiipput. Tassa immikkoortuaappaat. Periataallaqqapput throw battle. Anginerumaartoq Alberta Northiminngaanneersoq. Assut. Periariataallaqqippoq Alberta North. Maannakkut pointinik marlunnik siuarpoq. Tassa arsaq portunaarneqarniariartut Alberta Northiminngaanneersut sakkortuumik uterteqattaarlugit kalaallit utertitseriarluarnissaat pinaveersimatittaramikku, taamaalillutik maannamut arfinileraaqqallutik siuaqqapput kalaallit nunaat sinnerlugu unammisut marloraaqqasut. Aallarteriakkani naanaaramiuk. Unali Angutiviup aallarteriagaa portunaatsiagaangami Alberta Northip masserineratigut. Alberta North siuaqqaneruleriartorpoq. Assut Angutitsiaq massiiffeqqippaq. Suu. Tassa aamma pissanganeq apeqqutaasartorujussuugami ulluinnarni suloqartarnermi qanorluunniit teknikkiitsigaluni pikkoritsigigaluaraanni pissangalersoornikkut immaqa ulluinnarni sungiusarnermi iluatsittuaannartut iluatsinnaveeraangata. Taanna unamminermut aalajangiisorujussuusinnaasarpoq. Aamma qasuastuunissaa. Victor Langholtip arsaq attoqallakkamiuk taamaalillutik Alberta Northimiut pointinnapput. Aamma taamatut unammisartuunissamut aamma qasujaatsuunissaq tassa pingaaruteqartigilersuuvoq. Pointit marluinnanngoqqipput mikinersutaasut. Arsaq uterteriarneqartoq portunaarneqaraangat tassa illuatungaaniittut sakkortuumik utertitsereqattaarnissaat utertitsereqattaarnerat aallartittarami aatsaannguaq Victor Langholtip uterteriakkani portunaajallammagu aamma uani Alberta Northimiut sakkortuumik utertereqattaalersarpaat tassalu aqqanileraarput nunarput sinnerlugu unammisut arfineq-marloraaqqasut. Tassa minutsit massakkut periarfissaqarput. Sungiusasuminnut oqaloqatigineqassallutik massakkut. Nunatta allanut sungiusaasoq kalaallit unammisartuutinik tassalu Angutitsiaq Berthelsen aamma Victor Landholt periarfissanik oqaloqatigivaat, tassa oqaatigisinnaavarput maani NFC-mi isiginnaariaanik pissangasunik ulikkaarpoq. Tassa nangeqqinneqalerpoq sætsi aappaat. 10 sekunder. Piareerput. Tassani aallartitsisussapput Albertamiut. Tassa sætsip aappaanni Alberta North aqqanileraaqqalluni siuaqqavoq. Arfineq-pingajussaa nunarput sinnerlugu unammisut pointinnapput. Tassa aamma sivisuumik sungiusaqatigiissimaneq apeqqutaasartorujussuuvoq iligiiaarnermi. Malunnarpoq Victor Langholt aamma Angutitsiaq, Angutivik Berthelsen imminnut paatsooqatigiillattaalaartut uuma unamminerup ingerlanerani. Assut sassariffeqarpoq kisianni Angutivik. Tassa toqutippaa Angutitsiup smasherlaqqinninni aatsaannaq. Pointinnapput qulingiluaarlutik massakkut Albertamiut 14-eqartut. Aatsaannaq Victorip portunerami sakkortuumik taanna utertittariaqarpoq. Aamma. Soorsuaq. Uinniimmik uani arsaq aallarteriarnera kingorna akiuupput. 14-issaa, Albertamiut pointinnaqqasut. Nunatsinneersut qulinik pointeqarput. Tassa aatsaat unammingaatsiarnertik takutippaa piffissaq. Periarfissarsioqattaarlutik aatsaannaq ingerlatsipput massakkut Victor Langholtip periarfissarsiorulaarluni pointinik tunisoorpai Albertamiut, tassa 15 pointertillugit taavalu qulereerlutik kalaallit. Angujuminaattorujussuanngorput. Taanna ajoraluartumik nassuerutigisarparput. Alberta North 17-ereerpoq. Nunarput sannarsuup unammisut quleraartut. Aamma sakkortuumik smasherinissamut periarfissaqartalerput. Ei, tassalu. Albertamiut. 18-ereerput. Tassa soorluuna nunarput sinnerlugu angutit inuusuttuaqqat qanukarliit iligiiaarneranni unammisut sølvi naammaginnartariaqaleraat. Ukiut marluk qaangiuppata Arctic Winter Gameseqarnissaanut, Fort Smith Hay Riverimilu Arctic Winter Gamesip pinissaanut suli peqataaqqissinnaappput Victor Langhorst aamma Angutivik Berthelsen. Aasiinnassavaat ukioq manna sungiusarneq naammassimanngitsoq suli sungiusarnerusariaqarput. Goldit anguniassagunikku taanna sukasaatigiinnarniassagaat. Alberta North 19-eraarpoq. Arsaq. 14-eraarput nunatsinni unammeqataasut. Matchbolt Alberta Northimut. Tassa nunarput sinnerlugu soorluuna sølvi pissarsiaraleraat. Suli matchbolt tallimat. Alberta North. Angutit inuusuttuaqqat nukarliit iligiiaarneranni Arctic Winter Gamesimi pissartanngorpoq. Joe Bertel aamma Aaron Kwan tassani ajugaasoralugit. Angutivik Berthelsen aamma Victor Langholt unammersuarnerni, sølvinnattut. Sætimi siullermi Alberta North 21-12-imik ajugaavoq. Sætip aappaanni Alberta North 21-15-imik ajugaalluni. Taavalu erniinnannguaq. Arnat inuusuttuaqqat iligiiaarlutik ajugaanniutivinnerat aallartittussaavoq. Nunarput sinnerlugu aqutsisooqataasut ilaat Ip Hansen aajuna saninniissiavoq. Ippi sætsini marlunni Alberta North uani unamminermi aatsaaginnaq malinnaaffigisatsinnik ajugaavoq. Tassunga unamminermut suna aalajangiisuusoriviuk? Tassa ukua nukappialuttavut aatsaavissuaq ilaagamik malunnartaramik pissanganermik akusarattaaraat kukkuniarpassuit imaat takkuttarattaalertaramik pissangavallaarluni. Taava eqqissinngitsoortittarattaarigut ukua assut taktikki malinngitsoortarattaaramikku. Taanna taktikki malitassartik katattuulaartarattaarusaaraat iluatsikkaangamikku, tullissaani puugoqqittoortaramikku. Taamaalillutik kinguariartuaarniminni suut tamaasa naammassiniartarattaaleramik arsaq sulitinnagu imaluunniit unammineq ingerlatinngitsoortarattaaq. Tassa maluginiarnarpoq, arsat uterteriarneq returboldi taakkua Alberta Northimiut saassusseriarnissaannut tuniinnarlugillusooq uterteriartooqattaarpaat aamma. Suu, taakkua defensivinngortortarattaarami taavalu sakkukinaartarlugit utertittarattaaramikkit. Taakkununnga saassussisunut ajornanngilliartuaajusatut isikkoqartarattaarlugit. Takanunga tunuatungaani pitinngitsoortarattaangaatsiaramikkit. Saneraanullu tungaanut anaasoortarattaarnermik. Taanna katanngitsuuikkamikku unammineq tamaat. Aallussilluaannarunik ukiut marluk qaangiuppata suli periarfissaqarput. Victor Langhorst aamma Angutivik Berthelsen. Ukiut taakku marluk ingerlaneranni suut suut tungaatigut sungiusarneq aallunneqartariaqassava? Tassa sungiusarneq taanna sungiusassava massakkuminngaanniit taanna taktikki malinnissaa taktikkiusoq. Taanna sungiunniarnera artorsaatigilaarpaat marluullutik sanngiffigilaarpaat, taakkua takusinnaasat uagut malillugit oqaluukkaangatsigit aaqqitassaat aaqqinniarneri iluatsinnavigilaartarattaaramikku taanna. Kisianni ukiut marluk iluanni aamma ukiut marluk qaangiuppata piginnaassusaa annertoorujussuussaaq taakku marluk. Eqqissisimasorujussuusaraluarput kisianni taamatut kinguaqaagamik inuusunnerata suna tamaat naammassinialertaramikku. Tassa pisaritittoorsuutigisaqattaarpaat. Tassa qasunerani malunnartoqanngilaq, qasujaassutsimikkut inissisimalluarpasipput taannaana taktikki. Suu, tassa suu. Taanna pissanganermik. Qanoq. Unamminermi qerattariartuinnaagakkami kinguariartuaarlutillu. Qanuartarpat, sakkukeqatigilertaramikkit. Taakkua unammisatik sakkortunerujussuugaluarlutik. Suu. Sakkukillisoortaramik. Soorluli oqaraanni første gearimiiruusaaginnartooqatigeruusaaraat. Taarsinngitsoortaramikku sukkassusersoq oqaluukkaluarlugit sukkanerussasut unammineranni. Suu, soorlu ulluinnarni klubbiminni sungiusartarnerminni immaqa iluatsittuaannagaat taamatut pissanganerup immaqa iluatsitsinnavaarpai. Suu. Taava aamma unamminermi siullermi aamma ajorsarfiginikooriaramikkit immaqa eqqarsaataaniissimassaaq aamma. Assorsuaq iluatsinnissaa eqqarsaatigisimassagunaraluarpaat. Suu, kisianni aamma uku unammisaat pikkorissukasiupput Albertaminngaanneersut. Assut suu. Tassa malunnarpoq taakkua aamma sungiusaasui taakkooruusaaramik ataavartumik. Assorsuaq malunnarpoq aqulluartorujussuuai. Imaluunniit aqulluartorujussuuai taakku marluullutik sungiusaasui aamma ilaallattaartuariaramik taakkua. Aap. Suu, tassalu finalip tulliup aallartinnissaanut kissassertut aallartereerput, taakku erniinnannguaq malinnaaffigissavagut. Qujanarlu Ib Hansen taamatut ilisimatissinnaagatsigut. Suu, uattaaq qujanaq. Suu. Tassalu kissasserput arnat inuusuttuaqqat angajulliit naligiiaarneranni finalertussat. Paamiuninngaanneersut Pilunnguaq Hegelund aamma Miinannguaq Søholm Petersen unammissavaat, Albertaminngaanneersut Kennedy Turcotte maanna Takorilu. Niviarsiaqqat inuusuttuaqqat naligiiaarlutik finalii marluk unammisussaapput Akullerni Milka Brønlund aamma Cecilia Josefsen angajullerni, taakku finalissallutik aamma piareerput, taavalu taakku sanianni uani baanimi malinnaaffigisassatsinni nunarput sinnerlugu aamma finalertoqassooq Pilunnguaq Hegelund aamma Miinannguaq Søholm Petersen tassani finalissapput. Alberta Northiminngaanneersut Kennedy Turcotte aamma Maana Thackeray unammissallugit. Tassa Ib Hansenip eqqaallatsiareerpaa Albertamiut sungiusaasunissaarpasittut. Kangiamiorpasippoq Alberta Northiminngaanneersut sungiusaasuat aammalu kangiamiorpalaartunik unammisartoqarlutik. Taamaattumik Alberta North nunatsinneersunut unammilluartorujussuuvoq. Tassalu inuusuttuaqqat naligiiaarneranni finale aallartippoq. Alberta North siulliulluni pointinnappoq. Michael Kleist, illit ukununnga finalertuneq qanoq ilimasuuteqarpit? Tassa soorunami neriuppunga kuulti taakkua marluk sinnileritsutik unammisut tigussagaat nukarlerni Pilunnguakkut Miinannguarlu taava illuatungaani Milkakkut Cecilialu aamma finalertut. Aamma unammeqqaaramik ajugangaatsiarnikuupput, taamaattumik ajugaanissaa aamma uani ilimagisinnaavarput. Tassa iluatsissaguniuk Pilunnguaq Hegelundip kuultit pingasut pissarsiariaannanngortussaassuai. Soorluuna qanilliallanniaraa uani unamminermi iluatsissaguniuk. Tassa Pilunnguarlu Nukamakkilu pingasunik kuultinnissaat, tassa Nukamak pingasunik kuultinnareerpoq massakkut, aamma Pilunnguaq pingasunik kuultinnissaa ilimanarserujoorpoq massakkut. Taakkua ingerlalluarnikuupput ukioq manna Arctic Winter Games ingerlanerani. Arsaq aallarteriarneqartoq. Animmat Alberta North pointinneqarsoq, uani aatsaaginnaq kalaallit pointinnapput. Uani unamminermi aqutsisuuvoq Alice Lyberth. Illuatungaaniipporlu servedommeritut Louise Geisler. Taakku Pilunnguaq Hegelund smasherillualaavippoq. Assut nuannerpoq aamma takullugu Paamiormiut inuusuttuaqqanut sullissilluarnerisa kingorna aamma Arctic Winter Gamesimut tulleriiginnaat marluk peqataatitsisalernerat. Tassa ippassaanikkunni fjernsynikkoorluta aamma taanna eqqaanikuuarput. Suliniuteqarlutik Nuppiminni aalingernikuupput Arctic Winter Gamesimut ukioq manna peqataatitaqarniarlutik, kisianni tassa kingullermik Arctic Winter Games toqarmat peqataatitaqaqqaarput, taamaalillutik siunertartut sioqqullugu peqataatitaqarlutik massakkullu pingasunik kuultinnatsitsisinnaanermut qanissiartorujuupput aamma inuusuttuaqqani GM-ertoqarnerani ajugaasoqattaarnikuupput niviarsialugit ukua. Kisianni arlatsitseriaanerit marluk kingulliit iluatsilluarpallaanngilaat. Kalaallit arfineq-pingasoraarput, Alberta North qulingiluaraaqqasoq. Arsaq anivoq, naligiilerput. Uani aamma tunuata tungaani issiapput Rune Svenningsen landstrænererput, taannalu Victoria Rafaelsen issiaqatigiimmaa, Victoria holdlederiuvoq niviarsiaqqani. Taava iliverpata pausissapput, taava tassanilu Victoriakkut Runelu ornissuai ingerlanertik eqqartulaartussaallugu suna aaqqitassanersoq, suna ajunngitsumik ingerlanersoq. Tassanilu Rune ukioq manna maaniittussaanera iluatsillugu tikisinnikuuarput, nalinginnaasumik landstræneri Danmarkiminngaanniit Arctic Winter Gamesimi peqataasanngilaq. Kisianni ukua inuusuttut ingasammik angajulliit landsholdimi seniorinik ilanngutereernikut taakkua sammisarisaramik aamma massakkut maaniinnera iluatsillugu oqaloqatigillattaarnikuuai siunissami sumut ingerlariaqqissinnaassanerlutik. Tassalu Pilunnguaq Hegelund, Miinannguaq Søholm Petersenilu aqqanilissaat pointinnammata minutsi ataaseq oqaloqatigiissinnaapput. Suli naligiittupilussuupput. Pausinnera iluatsillugu massakkumut angusat taagorsinnaavagut, tassami niviarsiaqqani nukarlerni Pilunnguaq Hegelund nunatsinni kuultinnappoq, Miinannguaq Søholm Petersen to-nngorluni. Taava Alberta Northiminngaanniit Kennedy Turcotte tre-nngorluni. Inukappiaqqani Drew Patel Alberta North pissartanngorpoq, Angutivik Berthelsen nunatsinni to-nngorluni, Aaron Kwan Alberta Northiminngaanniit tre-nngorluni. Taava massakkut tuupilimi ingerlapput. Taava nukappiaqqat nukarliit Aaron Kwan, Drew Patel Alberta Northiminngaanniit pissartanngorput, Victor Langholt, Angutivik Berthelsen to-nngorlutik, taavalu Janie Audler and Mike Kavik Nunavuminngaanniit tre-nngorlutik. Taava mixed tuupilimi Pilunnguaq Hegelund Victor Langholtilu kuultinnapput, Kennedy Turcotte, Drew Patel to-nngorlutik, taava Miinannguaq Søholm Petersen, Angutivik Berthelsen tre-nngorlutik. Tassalu minutsi ataaseq oqaloqatigeereermata unammineq ingerlaqqippoq. Aamma uani eqqaasinnaavarput Miinannguaq ullaatungaa mixed tuupilimi unammillutik orluarsigami massakkut tapeqqavoq. Kisianni soorlu ajornartorsiutigorujunngikkaa massakkut soorunami malunnarsimassooq, kisianni taperlunilu sikulersornikuugami. Massakkut siorput. Ajunngivissumik aallarteriarpaat ukua saavit naannerit assut malunnarpaat, Amiormiut pikkoriffigigaat. Tassa tuupilimi unammisatik akunnattooteqattaartarpaat. Tuupilimi naatsumik saavani pingaaruteqartorujussuuvoq aamma nitsimi qanitsinniarnissaa pingaaruteqarluni. Tassanilu aamma eqqaasinnaavarput saavidommereqartut taassumalu nakkutigisussaavaat saavi portuallaannginnersoq imaluunniit pitcheri portuallaannginnersoq. Taakkualu ippassarmiit semifinalertoqarnerani saavidommeqarlutik ingerlavugut aamma ilai portuallaarlutik kukkutinneqartarput kisianni ullumikkut finalertoqarnerani taakkua takorpianngilagut. Assut taakkua sinaatungerpiaanut arsaq anisinngiluatsiaannarlugu ajunngivissumik arlaleriarlutik aallarteriartaraat takuarput. Aamma Pilunnguup pikkoriffigivaa inoqanngitsumut arsamik inissiillaqqinnini. Pinngitsooratik suut isumallutik taakkua tuupilertut takusinnaavagut aatsaannguaq Aunsivikkut Victorilu siornatigut tuupileqatiginikuunnginnamik. Imaassinnaavoq taanna ajorsarsitigilaaraat kisianni ukua niviarsiaqqat qangalili iligiillutik unammisarnikuusut malugisinnaavarput imminut qanoq inissittarnersut arsaaratsinnut inissittarniarneraat nalunngilaat. Alberta North arsamik aallartitsivoq. Set bold nunatsinneersunut. Tassalu setsimik siullermi nunatsinneersut Pilunnguaq Hegelund aamma Miinannguaq Søholm Petersen ajugaapput 21-13. Taavalu minutsit marlussuit oqaloqatigilaassapput. Setsip aappaata aallartinnissaanut. Pausinerani angajulliit angusaat aamma taagorsinnaavagut tassani Mika Brønlund niviarsiaqqani singelimi ajugaavoq, ajugaaffigalugu Cecilie Josefsen Josenius. Taava Nunavimminngaanniit Mina Mannuk trinngorpoq, nukappiaqqani Nuka Mark Nielsen, Toke Ketva Drifer ajugaaffigivaat, taavalu trinngorpoq Simon Jean Alberta Northiminngaanniit. Taava mixed doublemi Cecilia Josefsen Josenius Nuka Mark Nielsenilu ajugaapput, ajugaaffigalugit Milka Brønlund Toke Ketva Driferilu. Taava trinngorlutik Cassidy Tokot, Simon Jean Alberta Northiminngaanniit. Aamma maluginiarnarpoq Nunavut ujaminnanniunnernut anngutillattaalersimapput siornatigut Arctic Winter Gameseqartarnerani suloqarnermi Nunavut imatut ujaminnanniunnernut annguttunut akuusanngikkaluarami pikkorissartaqalersimasut malunnarpoq. Tassa sungiusaasuat oqaloqatigillattaarnerani ippassaq ippassaanilu paasigaara Canadami OL-imi peqataasarnikoq taassumalu sungiusaasuat Nunavummut tikisittarsimagaat sungiusaasuata ilaat nalunngisariagamiuk taamaalillutik sungiusaasaqattaarsimapput pikkorittorujummik sungiusaasulerlutik. Taavalu qitorisimaartitsillattaarlutik taamani periaramik ukua taktikkit tungaatigut, patittariaatillit tungaatigut taakkua pikkorissarnerani sammisarsimagaat malunnarpoq uanilu aamma niviarsiaqqat angajullerni aamma finalimut anngussimasut takusinnaavagut illuatungaani taannalu tupaallannalaartutut taasariaqarpoq uagut Nunavummiut taama sakkortutiginissaa ilimanikuunngikkaluarparput Alberta Northikkut tassa nalinginnaasumut unammisarnikuugaluartigu finalimi angunniunnermik. Kisianni ukioq manna anivoq. Ukioq manna Nunavummiut finalini arlalinnik bronzenanniunnerlu arlalinnut peqataallutik massakkut unammerujoorput. Tassa tassani takuinnarparput pilersaarusiorneq anguniagassat assigiinngitsut taaliangersoriarlugit pilersaarusiorneq qanoq pingaaruteqartigisoq. Nunavummiut taama siuariarnerat eqqarsaatigalugu. Tassani aamma uagut eqqaasinnaavarput nunatsinninngaanniit Savalimmiormiut Islandimiullu suleqatigalugit uku tamaasa aasakkut badmintonertitsisarpugut nunani paarlakaalluta ukiumi ukiumut ukioq mannalu Akranissimi taanna ingerlanneqassaaq. Ukualu Arctic Winter Gamesimi peqataatitavut siornatigut aamma North Atlantic Projectimi taasagatsinnik peqataasarnikuupput aamma sungiusaasut, angutiviup sungiusaasua Søren Brønlund Kangaatsiaminngaanniit aamma peqataasarnikuuvoq taakkualu tassani suleqatigiinnitsinni sioriartornerput ingammik sungiusaasunik takusinnaavarput qanoq sunniuteqarnersoq. Miinannguaq Søholm Petersen aamma Pilunnguaq Hegelund Paamiuninngaanneersut finalimi siuaqqallualerput. Maanna qulingiluaraarlutik Alberta Northiminngaanneersut Kennedy Turcotte aamma Mana Thackeray. Iluatsitsinaveertutut ittut maannalu Hegelund aamma Petersen quleraarput. Eqqaamasakkamillugit tassa puljemut unammeqqaaramik taavalu en, to, tre, fire semifinalimi anngullutik tassanilu ukua Albertamiut unammeqqaaramikkit 21-10, 21-12-imik ajugaasimasut eqqaamaniarpara. Taamaattumik Immaqa uku Albertamiut soorunami pissangatigissavaat. Massakkut pause. 11-3. Assut periarfissinngivillugit sætsit aappaa taquassavarput. Tassunga Victoriallu oqaloqatigiinnerup pinngitsoorani iluaqutaavoq aamma ingerlalluarleraangamik taakkua tassa soorlu qanoruna. Sakkortuninngortartut taamanna ingerlalluarneq aamma ukua unammisaajummaarnik nikasserlutik ingerlalluarunnaarlutik, periarmata iluatsillugu tassa sakkortuumik massakkut ingerlarsorput aamma takusinnaavarput piariiaartut 20 sekundiinnanngortut sungiusaasup pinngitsooratik baaniminngaanniit anillattaassaapput kisianni taanna tikitsinnaguluunniit Runikkut Victorialu anillapput aamma massakkut piareerput 11-3-mik ingerlaqqittussanngorlutik. Aamma uani takuarput Pilunnguup torrallavillugu illuatungaani inoqanngitsumut inissikkaat Alberta Northiminngaanniit smashimi. Assut arsanik utertitseriaallaqqippoq Pilunnguaq Hegelund. Suut tungaanut inisseriassanerlugu eqqarsaatigilluartarpaa. Isertoq. 13-4. Tassa ataasinngormalli unammisaqattaarput. Aamma ilai soorunami qasillutik massakkut Arctic Winter Games naammassilerpaat unamminerit amerlasoorujussuit ilai pissanganarluinnartut ingerlanikuupput kisianni nuannaarutigalugu taasinnaavara finalit tamakkerlugit peqataaffigigatsigit tamarmik kuultit tigunngikkaluarlugit, tulluusimaarnarpoq nunatsinni taamanna takutitsilluarsinnaagamik maani Nuummi Arctic Winter Games toqarnerani. Tassa ukiut marluk matuma siorna UM 15-it suloqartartut angerlaappaat ukioq manna qassiussaqaat pissarsiassaat. Nunatsinneersut 15-eraarput Alberta North iluatsitsinavivillutik. Tassa ukioq manna aamma ukioq manna 15-inik medaljinik titsissuugut kingullermik kuultit tamakkornikuuagut ukioq manna tassa oqarnittut kuultit tamakkinngitsoorpagut kisianni taamaakkaluartoq takutitsilluarput aamma massakkut iluatsitseqqipput 17-7. Ajugaanissamullu pointit sisamaannanngorput. Aniserujussuarpaa aamma tassani takuarput naatsunik saaveqattaariarlutik akunnermiluuttaramik takisuunik puullaaqqinalaarsinnaasunik taakkua unammisaminnut. Ajornartorsiutigivillugu AIK inissilluarnerani massakkut nittenerput pissartanngornissaminnut pointinik marlunnik amigaataanneqarpoq. Sætimi siullermi 13-eqarnikut soorluuna ikinnernik pointinnannialersut. Tassa ukua unamminerit naammassiinnartullu ujaminnatsitsinerit ingerlanneqassapput taakkualu massakkut piareersalereernikuuaat. Taava aamma ippassaq Fair Play Pinsinik agguaasoqarpoq tassanilu dommerit toqqaanikuupput kikkut taamaattunik pissanersut. 20, matchbold 9. Tassalu. Matchbold. Tassalu. Pissartanngorput. Pissartanngorput. Pilunnguaq Hegelund. Aamma Miinannguaq Søholm Petersen. Taakku ilaqutaasut erfalassulisarlutik nuannaartupilussuupput. Oqartuukkamilli uku nuannerpallaaqaat najuffigalugit. suli finalip aappaa ingerlavoq, taakani Milka Brønlund aamma Cecilia Josefsen Nunavumeersunut finalerlutik. Ingerlalluartupilussuupput. Aamma soorluuna matchboltertut Milka Brønlundikkut Cecilia Josefsenilu. Tassami. Tassami, pissartanngoqaat. Taamaalilluni Milka Brønlund. Milka Brønlund marlunnik kuulteraarpoq. Aap. Sølvilu ataaseq. Aap. Nuka Mark kuultit pingasut. Pilunnguaq Hegelund kuultit pingasut. Tassalu unammisaqattaarnerit naammassipput. Ujuminnatsitsinerit erniinnaq pisussaapput. Ingerlaannaq nutsit piiarsinnarlugit. We are getting ready for the medals presentation. Piiarneqarpata. We have a fair play pin. It's a fair play pin that's given from Team Alaska. And it's to a player. In competition, she corrected an umpire's call in favor of the opposite team, causing her to lose a point. Alaskap fair play pin tunniussassaa inuttassarsineqartussanngorpoq. Det var en spiller, som under kampen, så rettede hun på dommerens kendelse, fordi at hun rørte ved bolden, og det betød så, at modstanderen fik et point, og det er fair play. Og den fair play pin, den går til Milka Brønlund. Milka Brønlund, unammersuarnerni timersortartorpalaarsuartumik takutitsisimasutut nersornaaserneqarpoq. We have another fair play pin from yesterday, given from the technical officials, the umpires and referee. Taavalu ippassaq We would like to see Peter Hines from Alaska. Ippassaq unammisaqattaarnerniit timersortartorpalaartumik takutitsilluarsimasumut nersornaammik tunniussisoqartussanngorpoq. Peter Hines Alaskaminngaanneersoq tassannga nersornaaserneqartussatut aalajangiunneqarsimavoq. Ui. Because the sugar rush is gonna make us. Massakkut ujuminnattussat utaqqiisaa nikorfaqatigilaarpara, Nunavuminngaanniit sungiusaasoq Stephen Cohen, coach of Team Nunavut. Stephen, you have reached several medal games this Arctic Winter Games. What have you done to reach these medal games in your preparations to these games? Coming up to these games, we did a big clinic last week, and we had the kids training earlier to get used to Greenland time before we got here. We've also been bringing up specialists from the south to do clinics in the north to teach the coaches and to teach the players as well. And what have you learned of these games here in Nuuk? That what we're doing is working. We're getting better, and it shows that we're improving. And we just need to do. We're going to be continuing, and we're going to be doing more, and we're going to be working with our athletes to teach them how to eat better, live healthy lives, and train harder. Okay, which part of the badminton game do you have to improve to get higher? To get higher is the cardio. Yeah, as a coach, I promote the no smoking and no sugar, no pop, no fatty foods. So to improve the cardio, our kids can really hit. Some more running would probably show some gold medals. And how has it been to be here in Nuuk this week? Oh, I love it. They were great. People are great. The town's nice. Everyone's friendly. Thank you very much and congratulations. Thank you. Tassa Nunavinngaanneersut sungiusaasuata oqaluttuarivaa ukioq manna ujaminnanniunnernut anngussinnaanissartik anguniarlugu sungiusarneq siusinnerusukkut aallartissimallugu taavalu Michael Kleistip oqaluttuarillatsiarigaatut Canadap kujasinnerusortaaninngaanniit sungiusaasunik tikisitsisimapput taamaalillutillu aamma unammisartutik sungiusartilluarsimallugit taavalu Arctic Winter Games sioqqullugu nunatta nalunaaqutaa malillugu sungiusarneq ingerlassimavaat nalunaaqutaq nunatsinni atuuttoq tassani sungiussipallanniarlugu nunatta nalunaaqutaa malillugu sungiusartarlutik aaqqissimavaat taavalu aamma peqqissuunissakkut suliniuteqarput timersortartut pujortartassanngitsut nerisassat peqqinnanngitsut nerivallaarnaveersaassagaat tamakku assigiinngitsut suliniutigivaat maanilu Nuummiissimanertik assut nuannernerarpaa taavalu tassa neriullutik ukiut marluk qaangiuppata Arctic Winter Gameseqarnissaani taannalu Northwest Territoriami, Hay Riverimi, Fort Smithimilu pisussaavoq taamanikkornissaanut suli siuarnerusinnaajumaarlutik neriuutigivaat. Tassami Michael Kleistip eqqaarigaatut tupaallaataavoq Nunavut ujaminnanniunnernut anngunnera allaammi niviarsiaqqat iligiiaarneranni finale anguaat taamaalillutillu aamma bronzennanniunnerit arlallit angullugit ukiunut siuliinut sanilliullugu taamaalillutik Nunavumminngaanneersut angusarissaarlualaavipput. Taavalu tassa suli piareersartoqarpoq. Erniinnaq ujaminnanniffissaq naqqup matermut inissinneqareermat ujaminnatsitsineq pisussanngorpoq. Ujammit piareersarneqareerpata ujamminillu tunniussisussat piareeriarpata ujaminnatsitsineq aallartittussaassooq. Tassa unammersuarnerit ataasinngormalli ingerlanneqarmata dommerit nunatsinninngaanneersut unamminernik aqutsisuupput. Hans Boesen taakkunani illit aqutseqataavutit unamminerit 200 60 missaanni. 260 missaanniittut aqqusaarpasi. Taakku unamminerit taama amerlatigisut ulluni taakkunani naammassiniarnerit ilissinnut qanoq